Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. YTF long live. YTF long live. TWF long live. TWF long live. ATF BJP sarinei Tipra Motha join gortoni tarare janai ami swagatom. ATF BJP sarinei Tipra Motha join gortoni tarare ami janai swagatom. Bubagra. Bubagra. Dhonnobad. Hambai. Tini Raima Valley Block Committee uddog bai Lakhipur VC o tini oro chini joining program. Tini o joining program o dirghodin dhore onek BJP jara kwcham BJP yakarwi tini Tipra Motha o join khaikha 14 poribar, 30 voter. Aro chini loge tongo Block Vice President Basudev Chakma, YTF ni member Ratan Bikash Chakma, tini Khotrojoy Reang, YTF Secretary Central, tei onano chini netritwo tongo Block Committee. Ang sanai tini Maharajani je naharmung, Maharajani je uddesho, bono logi rwna bagwi bibhinno prantoni, bibhinno elakani tabuk borok phai tongo, bibhinno dol yakarwi. Chwng bai aro jogajog khai tongo, aro phainani bagwi. Kisudin moddhe aro chini joining program tongo, bibhinno party dolni, obono chwng prottek din tini Raima Valley o tabuk joining program choli tongo, aro bo jogajog khai tongo bibhinno leader rok ebong bibhinno dolni netritwo chwng bai jogajog khai tongo. Ekmatro Maharajani thansano naharwi ebong Maharajani ideology bini wansukmano logi rwna bagwi chwngno joto phai tongo. Chwng ei Raima Valley o bibhinno birodhi dolni, bibhinno dolni bororok tabuk Tipra Mothani je nini samung bai ebong Maharajani twidulmung bai tabuk bibhinno birodhi dolni nok aste aste twrwk twrwk bai tongo ebong prottek din tabuk chini joining program wngwi tongo chini Raima Valley o. Ang kha khaio agami dino chini oro Tipra Mothani ebong Maharajani logi rwna bagwi aro bibhinno dol yakarwi phainani bagwi prostuti lai tongo hinwi chwng. Bile Gojjongtola adamottun ami 14 poribaror, 14 poribaror 30 voter BJP-ttun ecche Tipra Motha dolot abot helakki. To senotte mui tarareo patturu turu, patturu turu janang. To mo aja gorong ecche je 14 poribaror 30 voter Tipra Mothar dolot abot helakki, ama Tipra Mothar dolor je ideology, lokko uddesho ebong Bubagrar je ideology, lokko uddesho gani tara gom penebe ecche je iyot abot helakki. To agami dinot ami aro ei gaj baganot, ei Gojjongtoli enot ami aro onek balukko balukko poribar ami aro joining gorebong ei Tipra Motha dolot, ei aja bichches ragine mui mo jagani iyot thum gollung, patturu turu. Ami olode BJP-t onek atte meeting-ot jeyei, Kulai jeyei, Koilasohor jeyei, onek bibhinno jagat jeyei. Rode rode ge guccheyoi, pet pora, damra oiso guri guri ami mone gocchedi jekono ekka potikke pebong. Ami nei BJP-t hono hissu phol no pei. Senotte olode ogomanudini aja guritte ami Raja Madat ele phol pebong. E se ajatte ami Raja Madat ni atmosomorpon gorlong idi. Ei duroi mo hoda. Tum, e jara poreyo, e tara 5 bojor pure no patton, emon durghotona ekkan jinis. Mukhyamantri pojjonto double helak, ekkini tar moddhe sinne dharana gurinei guri, mui sinne gocchonge agami din tara sorkar gothon guri no paribak bilinei. Je Tripurasa amar ecche long live GB. Sibe bobissot ekdin ham guribo ama jonosadharonotte, senotte mui ei 14 poribaror thengor payer tolat mui bekkuno idu at jur gurinei mui agami din 14 poribar noi, 14,000 porjonto ami voter obong ebong sei aja borosa ragenei mui ecche mor kormo hottaguno, officer-uno idu mui bekkuno idu ashirbad dhonnobad ragenei mui iyen toma idu swagotom janilung.